fraccion di MEP a sostene PPA pa loke ta trata e reunion. E forma, mi ta bolbe ripiti, e forma con awe literalmente bo ta bin tira un ley, ni na manera formal di entregue cu respet na Parlamento di Aruba pa nos por discuti, duna nos inbreng ariba dje, no, e minister bin cu un stapel, ta tira riba mesa awe, ta bisa tende, esaki no ta e concepto di Rijkswet cu lo mester wordo discuti pa por bay Conseho di Minister di Reino. Esaki ta esun cu a wordo entrega caba na Conseho di Minister di Reino y awor aki nan ke bay mira kiko e opinion ta di Parlamento di Aruba ariba e documento aki. Un falta di respet, mi ta bolbe bisa, no ta tin niun motibo y e forma dictatorial, e forma bruto y sin ningun respet di Marlon Sneek den e caso aki como presidente di Parlamento, n'e forma cu el a trata Parlamento awe, grita, mustra cu e tin su posicion. Nos a bisa caba nos riba e corte tambe pa esaki. Nos ta mira cu continuamente nan ta bao di un presion enorme bao dje gobierno aki, cu no ta un gobierno cu t'ey pasobra tin curason na e pueblo. Ahora bon, e gobierno aki ta sinta cu 37%, 37% di esnan cu por tawata tin derecho di voto durante e ultimo eleccion. Nan no tin un mayoria di e pueblo cu at all ta back nan up. Nan no tin e sosten den comunidad di Aruba, simplemente pa motibo di e kiesdelen caminda cu nan tin cuatro restzetel ta sostene e gobierno aki, ta e rason pakico cu futuro cu AVP ta sinta den gobierno.